O sige, kuha na. Lotion. Lotion nga. Magkano to? Mura lang yan. Tamis. Akin yung maliit. Oo. O sige. Ano yan? Magkano? Hindi na lang. Oh, kesa sausage yan. Ah, Eh, takit. Argentina. Meatloaf. Hindi ko lang. Kumura lang. Yung malaki na. Makikita. Kunin ito eh. Akin po. Okay lang yun. Ikaw lang magdadala. Eh, sardinas. Ito, sardinas. Ayaw mo sardinas. Sardinas. Oh, daya. Akin yan. Hey, don't be so don't be noisy. Lahat natin lalagay sa yun. Oh, yan, daming dilata, oh. Bumili ka na. Maanghang ata gusto ni Papa? Ha? Maanghang. Ay, gusto ni Papa yung ano, ma? Yung century ba yun? Yung mackerel? Yung... Alin yung cheese? Monde, ganun? Ito? Kaya. Akin dito. Yan yun? Ay, meron na kami na ganito. Hindi yan sa'yo, kilula yan. Uy, assuming. Are you that assuming, girl? Yan lang yun. Tara, ayun, tara. Tara na, Mai. Kalat-kalat nitong babaeng. Mama. Tuwa.